Sisang, ei pawlpi na i ciapteh mission Sunday ni na, hih banah hun manpha Bible study hun ka ngah pen a tutakin hong dam ing cih a masa in gen nuam ing. Sisang i cih mah bangin ah Mission Sunday ni sungah Bible study ding hong cih tak ciangin ah kan hong dam mahmah hi. Ahi zongin ah ka gen ding pen bang hi leng hoih pen ding hiam? Ci-in ah ngaihsunsun in ah nasep kawm bangin ngaihsun. Khat veivei hong suah bang ciangin ah nasep kawm bangin ah lailak khat tawh kipan in ah tua tawh at zel in. Ahi zong ka lungsim ah ka lungkim zo tak lo. Bang gen leng hoih zaw ding hiam cih bekbek ka lungsim ah om. Tua bek tham lo in ah, SRBA panin ah siate in zong outline ding hong pia in ah tua tawh kizui in ka et suksuk tak ciangin ah ka lungsim ah bang hong suak hiam cih leh tu-in ah a thulu ding ah bang deih ka hiam cih leh nang Pasian maw cih deih ing. Hih nang Pasian maw ka cih tak ciang, nang Pasian maw zom lo zaw in ah, nang hih ciang ah Pasian maw cih tua ding ah deih ing ci-in gen nuam masa ing. Lai Siangtho i lot ngahngahsa i leu a kipan phial a, pha khat 12, a sungah 12 om ci. Tua pen la leisak in ah, tua hoih takin tumsak in ah, pusuak in ah, tua naupang pia hi ci. He o hi mo ci hi ci. Tua naupang in ah, en in ah, a et tak ciang tua naupang kiangah, nang a ding hi, ne in, na gilvah dong in ah ne in ci-in ah gen hi ci. Tua ciang tua naupang muang luan ne suk. Tua ciang ah tua pa, pasal pa, kei pai ning ei ci-in ah tua galkap pan paisan hi ci. A pai tak ciang amah zong ngaihsun kik in ah tua naupang pan leh kai kik in ah bang ci hiam cih leh, Mister, are you God ci. Mister, nang Pasian maw ci-in ah dong ziau hi ci. Ka cih nopna tua munah naupang pa in a gilkial mahmah laitakin a piakhia mipa na hi hi. Lamdang sa hi tua naupang pan. Ngaihsun zo lo hi. Na pek leng a man panah a et a duh mahmah pen a khamtakna ngah hi. Ka cih nopna tua mipa in, galkap pa in zong piakhia na itna tak tawh a piakhia tak ciang tua naupang pa a dingin ah nang Pasian maw ci ta ngiat hi tua naupang pa in ah. I cih nopna ah eite in zong i nuntakna sungah mite in hong muh tak ciang nang Pasian maw hong cih ding thupi sa ing. I mission nasep nading munah mite in hong muh tak ciang ah hih nu hih pa thupi kei si ahi zongin ah bangmah zong na khat lopi Pasian thu a gengen pong hang a kam in Pasian Pasian ci pong in ah mite in a dang a gen siasia hi lo maw ahi zongin ah tua ci tua ci tua hong kici kha ding hi. Hong kicih sangin ah i nuntakna mahmah in aw nang Pasian maw hong kicih theih ding pen tua in ah i mission nasepna a tangzai pen khat a maw cih pen ka lungsim sungah om hi. Elijah in le nai cih mah bang Pasian a dingin ah a hih theih Ahab kumpipa lau in tai in om in tua munah Pasian a zat ding meigong nu na koih hi. Na khat peuhpeuh i pawlpi nasepna sung ahi zongin ah khat peuhpeuh i sepna sungah meigong nu a ding a neih sunsun hi. Tua mah bangin ah i hih theihna zong kibang lo ding, i neihsa zong kibang lo ding hi a tu mi in ah mission te, PNM te tu kum bang hong vak thei. Hong vak sukute hawm, ei neihsa bangmah om lo, haksa kisa tek, ai lo ciang pek khat pek nih piakna ding nangawn zong kizum mate. Mite tua zah piak ciang en tua zah i piak ding zum siang ahi zong kici kha thei ding. Hi lo hi Pasian a dingin ah na piakna zahzah na neihsa sung pan itna tak tawh ahi zongin ah citna tak tawh na piakkhiat in ah gam na lei tampi tak khamangthang tampi tak man zo zaw ding khat man zaw kha ding hi cih pen zong gen nuam ing. En a tam manin ah khamangthang a kiman ding sa kha in ah hi lo zaw in ah i piakkhiatna citna tak tawh i piak manin ah i mission nasepna tangzai zaw ding hi cih zong gen nuam ing. Sukute i hawm tak ciang piang ngai zongin ah hih tengah om khia mah ding hi hang. Hong kikaihkhop khit tak ciang zong tam lo kha mah ding hi subu sungah ahi zong dah kei ni. Pasian a ding i sep theih tua ahih manin ah piang a tangin zong na tampi tak sem thei hi. Ngasa tawh nih le mo lum nga in mi 5000 vak zo ahih leh eite i piakkhiatna in i Kawlgam a ding ahi zongin ah hih i omna munmun ah zong pen Pasian khuavak tangkhia thei mahmah ding hi cih zong gen nuam lai ing. Pawlpi mimal kim in ah zong i hih theihna khat ciat om in ah tu kum bang zong pawlpi makai ei zong na sia siamahte ei zong kitel in ah kihi i panmun ciat kiom hi. Khat veivei i panmun eite zong neusak kha thei hi hang. Kei a tua hi bawk thupi kei lele kei panmun ci kha thei ding hi hang. Ahi zong i panmun nakpi takin a thupi hi. Pasian mai-ah neu cih om hi peuhmah lo in ah Pasian in hong zatna munah thupi hi. Pasian in hong theihkhak ding pen i panmun a theihkhak ding thupi zaw pek a. En i panmun i theih sangin ah Pasian in i panmun hong theih ding thupi zaw hi cih zong gen nuam lai ing. Tua hi tak ciangin ah i hihna munmun ah gam, Kawlgam bek a mission, ei mitmuhna hi leh SRBS sung ahi ciangin ah tu kum a ding Sia Kim Thang zong kikhah ci ni. Ei mitmuh tua hi. Amaute i paikhiatsak theih nading en i pan sum le khat peuh i pianga tawh zong a paisakte hi hang. Cihtak sa lo hi hang, ahi zongin ah Pasian in ah ama tapa i ding a i sin mah bang Johan lian 3 a neu 16na sungah ama tapa khat neihsun bang hang nong paisak cih ngaihsut tak ciangin ah hih leitung hong it luat manin ah aman a tapa neihsun hong paisak na hi hi. Tua ahih manin ah aman a tapa neihsun a paisakna in ah ei tengin tuni in ah gupna thu sang in ah hih teng mun ah om thei bek tham lo in ah tua gupna thute mite in a san theih nading in ah ei teng a hawm thei kik thei ding in ah Topa in hih lai mun ah hong koih ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Tua hi tak ciangin ah Jesu in Pasian in a it mahmah a tapa Jesu hong paisak laitakin tua Jesu bang hang paisak i cih tak ciangin ah Johan lian 1 a neu 8na sungte zong i et tak ciangin ah leitung mong dong Jerusalem gam, Samaria gam, leimong dong ah ka teci na hi ding uh hi hong cite in ah hong ci Pasian in ah tuni in ah eite en i kam bek tawh Pasian thu gente, Pasian nasemte pen en mission nasem thei ding bekin ngaihsun kha hi hang. Hi lo hi, tuni in ah i nuntakna eite hangin ah i nasepna ahi zongin ah i kalsuanna, i lawm le gualte kithuahna bek ah zong mite in hih maw tua citak i Pasian thu um hi napi in vantung gam tung ngelh ding a hiam zong i ci, a ci zong ki-om kha thei ding hi hang. Hi lo hi, tua mun ah eite hi lo zaw in ah mite in hong muh tak ciang nasepna mun ah aw hi lo hi pa thupi taktak ei. Pasian ei tam ahi zong mate, nang Pasian maw, hih naupang pan, galkap upa nang Pasian maw a cih ngeungau mah bangin ah eite hong kimuh tak ciangin ah nang Pasian na hiam hong kici a, i hihna kha le i mission nasepna nakpi takin tangzai ding hi cih tuni in ah gen nuam ing. Tua manin ah den a ka cih mah bangin ah i hihna pen neu cih om ngei lo hi. Pasian mai-ah neu cih bang ki-om ngei lo hi. Lungkia kei ni, Pasian nasepna dingin ah a neu pen naupang lo kha nu Pasian na sem thei hi. Tua manin i panmunte ah ahi zongin ah i sum le i paite ah hawmthawh kei ni. Pasian a dingin ah citna tak tawh i piak a le Topa nak hong san mahmah in ah i mission nasepna nakpi takin tangzai ding hi cih gen nuam kawmin ah ka manna dingin ah la tawm khat hong sa nuam ing. A thulu in ah Pasian kikhelna neu cih om lo cih Topa min phatna nei nuam in ah, a aw sangin ah mate a mal mahmah na ngaihsak na ding na nei ing cih gen nuam ing. lau sungah om mah bangin ah, i hih theihna bangbang thungetna tawh zong pang thei hang, tekin guai in zong i cihna ding om lo hi mate. Pasian a dingin ah thungetna tawh zong ma pang thei, mission nasep le ma pang thei hi hang. Pasian nasepna sungah neu cih bang om ni lo hi. Minthanna ding zong ngaihsun kha kei ni, i nasepnate ah hauhna ding zong ngaihsun kha kei ni. Jesu min suangin ah i sepna ta le vantung i tun ciang khambuh in ah eite hong ngak hi. A vul thei lo, a tawntung khambuh a dingin ah khambuh i gulte hong ngak a, eite a ding Topa in ah hong sehsaksa om khin ahih manin ah i sepna bangbang ah Topa a dingin ah citak takin ma pang khawm ciat ni ci-in ah tuni teng Topa in masa ding hi ni na, i tak in ah lungdam.